Arnam keding klui pen Karbi Anglong suduk sudak kedo ba, penang an akorte atum, penang an asong atum chesonglo, je methang longri longpat cheraikom nangji pu kemang pen ajok. Lasi pini council atum arjuding klui pen kachingvai, alangtum chingvai bomlo pulo klempo pu alangtum akechak ateng pen pini an abangke social media alongsi itum theklong chotlo, nelitum ta adim aklong dun nangji pulo, setame nelitum ahokpet abang abirta kachinidunde pen ajok itum adim aklong pini un thekthelo. Bonta me nelitum social media pen ketheklong je haladak Sarthe Phangcho, Phelangpi Sarthe Phangcho alongle ajir keding klui pen akachesong lapen ahemphu atum, kachekrong longle ahemphu atum, nelitum aphan council atum nangrap pidun nangji pu alanglitum kachohang kachiningri pen ajok pini Karbi Anglong keja atum mate kaitame alanglitum ipengvet kedo Team Karbi Anglong akeja lo CM akehai alangli chepahemphu ponsi pini Sarthe Phangcho alongle along eviction mate katharli asai dengponlo. Labangso asai kedeng ketheklong pen ajoksi pini nelitum KATSSA hamphang asong sitame lapuson akeklem akedam abangke mesenlo, methang khei longri aphan akamathalo, lapen alanglitum rat aphan kamatha, methang akhei, methang longri aphan kamatha si alanglitum ajir dingklui pen seta isi kamatha thip lapen keton-e ketonnang pen ajok alanglitum pini arni an abangke rat athengno mate alanglitum Sarthe Phangcho alongle abangke je parok ahom kona mana aso kachirai thip, nohok pen kevang Bihar pen kevang Bihari, Rajasthan pen kevang Marwari, lapen Bengal pen kevang Bongali, Bihari, kanana la dopiklo, bonta pini abangke Karbi Anglong tame methang jakong, council ajakong chepherangsi pini labangso asai keklemdun abangke nelitum ahin pen setame isi akero pilo. Lasi ansose nelitum kipuji abangke lapusonsi klemlo pulo tangte Karbi, ilitum so Karbi atum an setame angri isi angdong isi dosi keklem kedam kemesen lapen jakong horang kachepherang thek abangphu atum aphan ke ilitum media korte lapen song do-an chipupe si Karbi pu, Karbi pu, song aphan kali, lapen media pu kali, setame ilitum Karbi pu avi, Karbi pu ajakong isi kachepaklang akenangsotlo. Pini council atum mate Team Karbi Anglong akeja ilitum CEM akehai alangli jakong horang setame lapen bidi sore setame kangtang kring pen ajok pini labangso ajir kedingklui pen kaningri krung Sarthe Phangcho alangli alongle setame pini pejok pilo. Kosonsi nelitum theklonglo pusi alangtum aphan akero pilo. Lapusi la-an chot ta kalilang nelitum kachiningri pidun abangke. Lasi longle ladak det kali, non aphong aphong along along ilitum a-border tin longle alam ki alam phong-i un-e, pleng un-e, jut un-e, pleng un-e lapusonsi dobomlang. Apotsi non Team Karbi Anglong atum klem tangtang, anong kedo tangtang, anong charju peme ra mo arnisi abangke Karbi Anglong Council along setame ilitum ahavar along, ilitum Karbi akhei along setame Ru Semson Sing Ingti le ilitum aphan Karbi Anglong ekekimpi, ekerangpi, ekehangpi ason thakthak, ilitum non kedobom, kekhibom Council along a-CEM akehai alangli setame Khurkumi along le pidun nang pu abangsi nelitum ta alangliphan akero pidunlo. Lapen nelitum thekthedet setame nelitum dak KATSSA hamphang asong pen setame nelitum penap amat ta chingvaipo. Jongsi kachirap kachitudun nangji angdeng dokok thekthe rere setame, jongsi akenang dokok pute nelitum setame labangso kachirap kachitu abangke nelitum ta ning isi si do lapen nelitum ta labangke chesik ding si dolo. Lasi nelitum pu abangke la-anchot kali, border along tin, Block 1, Block 2 along ta dolang, lapen non ke Horisai, Nagaland a-border along ta kaita jut un-e do, lapen pu Nilip ahavar anat ta Bogian lake Golaghat akedai lo, Deithor Lomlam lake Bokakhat akedai lo, lapuson akeduk akesung do-olang. Lapusi border tin along sitame lapuson aron re pen la encroacher do, encroachment dolo, labangso aphuthak sitame prapjin pen lapuson asai denglo asonte ilitum Karbi longri along penang an akejok van dopo, lapen council atum tame isi anong me dopo pen non kedamtang pulotangte nelitum ke ahokpet abang ke council atum lapuson klemkledetji ma, rat aphan kachongthuilo bon pusi mathadamlo. Sitame monit atum penang an abang ke lake chongthuilipo, chongthui sarpo tahailo pusi penang an atum boklo. Lapen CM akehai abang ke pubomlo, thanbomlo, rat atum aphan tong thekthedetlang. Nelitum klemvekpo pulo ke. Neli klemji te klemji pu alangli kaningje ateng pen abang klemlo, lapusi chorolo, lasi keklem nangji akam ta dolang, CM akehai, nelitum ahin pen sitame, nelitum thekthe sitame nangli phiphi dunji, lapuson khei aphan karjap, longri aphan nangli keklem pidut, labang ke ajat akeduk kesung lapen akaprek akhei pen, akaprek akesung le abang sitame nelitum ta thek an sitame arjap dunji, lapen ladak abang ke choningrilo, pina pina dik pen akaprek aparty, akaprek asong, je song alam vanri, lapen political alam vanri. Mane political party atum son pu tahai, la non election aphrang aphrang ke lake, laso election ke lake advantage enlo pu tahai. Lasi labangso along abang ke politics pathu iri, akaprek opposition party atum seta lason abang ke chipu chiyong nangnelo, nelitum ahin pen choningri abang ke, athe lake advance kecho-en aphan kali, lapen ali kecho-enji aphan kali, athe hala keduk kesung, Sarthe Phangcho ajir dingklui pen akehang, je nelitum aphan justice nangji pu akehang si council atum keklem pilo apot, labang ke ali aphan le council atum keklem pi kali, hala akeduk kesung longle phelang alangli kachelong nangji a-right pen kachehang ateng si council atum karjap pidun pu abang si nelitum theklo. Lapusi song do-an, hamphang do-an, lapen political party atum do-an sitame lake khei longri aphan kamatha pu pen abang si ipengvek nangji. Lake BJP atum tahai kachari, mane Congress atum tahai, mane APHLC atum tahai, setame khei aphan akarjap abang ke ipengvek nangji. Khei aphan kachisong lake itum abe isivet nangji. Khei aphan aphrang an akarjap thik lake ilitum kaita ipeng ibe vet nangji. Lapusi lapuson ketheklong, lapuson keklem abang ke nelitum sitame ning charongdunpiklo. Lapen solangdo Karbi atok ano kedo Karbi atum aphan si ilitum aphan emahang kangmurlo. Lake CM akehai alangtum det le lake anong keme kalilo, Karbi. Karbi pu ilitum akhei atum aphan ansi emahang kangmurlo, Karbi pu atum aphan ansi jakong horang ikipilo pu abang si nelitum ta chimathadunlo. Pini nelitum ke adim ledunde, adim nang ledunde, keledunde athe abang ke nelitum sitame so abirta chinidun thekthedetlo. Setame pina pina dik pen jongsi lapuson kedun nangji kacherap chetunai pute nelitum amonit atum ta chesikding si do. Setame nelitum ning chekhang un-e pen pini nanglitum media athengno pen Karbi Anglong solangdo arat aphan isi nelitum ahin pen ta lamthe isi kachibidun, kachipidun, ning kehang abang lahelo. Pini council atum lapuson nangkeklem kepangcheng lake ilitum aphan ekepangrilo, lapen ning isi do nangji pu angtheklo. Lapusi ha keklem kedam atum aphan, ilitum aphan kejai, ilitum a-leadership, ilitum asongjapo, songjapi atum aphan ta, ilitum rat atum ta ning kepathedun. Lamthe isivet sitame ning kepathedun lapen alangtum aphan karjap nangji ta kenangsot apor pina. Lapusi nelitum adim aklong, nelitum thurdun plu thekthe sitame, nelitum ta ning kethe pensi dolo. Alang council atum lapuson kachisong along abang ke, nelitum ta labangso kachisong alongsi nelitum ta jakong chipidunlo pu abang si, pini solangdo arat atum aphan nanglitum athengno pen, nelitum sitame labangso alam kaningje kangtung, lapen adim nelitum ta dun nangji sitame nelitum kedun pluje aphan ta nelitum kachesik do, lapuson keklem kedam along abang ke. Lasi nelitum tame alanglitum aphan chopubom, je border kedo a-Karbi atum aphan patta pipe prangnon, patta pinangji, solangdo methang Karbi akhei aphan an, keduk kelak atum aphan an, akejoi pen apatta pinangji pu sitame alanglitum aphrang pen akemang tang ta do tahailo, laso pen apotsi alanglitum non ta along along alanglitum ke akejoi pen ta patta ta pibomlo. Lapusi ning samlo, muthe nelitum dak kipu abangke, mo, rui le thot nangnaklo, party alam vanvedet pen, keduk kelak arat atum aphan tame, patta kipi abang pachetang tu, khei longri apinak apotsi khei longri arjap rapet lonang, lapen nanglitum keja along jongsi nangtum keja atum mesen le putangte, rat atum ke nanglitum alongsi dothepo. Akaprek aparty ta langlelo, puta langlelo, Karbi pusi langji. Karbi pu, methang asongjapo asongjapi atum alongsi dothipji. Lapusi eviction ta kori nangpo, non ason akeklem pini Sarthe Phangcho alongle. Ajir dingklui pen, parok ahom konam mana aso arideng kelerok pen ajok alanglitum takun hu-ak ason, kardon thip. Ta pini abangke council atum kardon thip aro alanglitum abangke artap dam phonsi, lahai hu-ak lahai atakun atum aphan alanglitum pini keplung phonlo pu abangsi nelitum ta thekdun longlo, ning aronglo, ning chethelo, lapuson akeklem a-leader abangke ilitum along lapuson alongsi ilitum Karbi along ta avi, Karbi avi along lapusonsi amahang thekbom nai. Lapuson angthin kethe, lapuson keklem plut a-leader abangsi itum kenangji. Chongthui chobai a-leader nangne. Kechongthui chobai pen rat aphan kepalu kepalom pen kechipahaiji pu a-leader abangke nangne. Seta lapuson keklem plutji ning angthin kedo atum aphan ke ilitum ta chisong pidun lonang, ilitum ta arjap pidun lonang, alangli phiphi ilitum ta kadokave Karbi solangdo atum ta lapuson aphan ke jakong horang ilitum chipidun nang. Lahelo nelitum dak methang asai ahem pen pini solangdo Karbi arat aphan sitame ning isi ni, ingkhin isi lapuson apor keduk kesung ahut rat atum akemang, rat atum akachisong ase karju ta ilitum Karbi hiyan si pini klemlo. Tong thekthe angko abang alanglitum aphan ta penang angsong atum, ba nelitum sitame ning kechethe ning chibebi atum ta dolo, ba alanglitum aphan chokche kipu ta dolo, alanglitum aphan kapinrem pinthi ta dokoklo, bonta halatum seta nelitum abangke KATSSA hamphang asong pen choningrilo, je Team Karbi Anglong sitame, je rat atum nanglitum aphan nangpudet puta nangtum ning oi rinon, athe rat atum ke akabuji ajakong ta komhek, lapotsi rat pulo. Lapotsi penang an ahut abangke CM akehai lapen council atum aphan go back puta pudet. Sitame go back nangpudet, sitame nanglitum abangke, nanglitum ke leader lo. Apotsi keho kephik ta kecharsi nangji, karju nangji atum pinak apotsi rat atum aphan tame aning ke-oi abang bibedet ra, party alam vanvedet pen ansose aphrang anat Karbi akhei, Karbi longri ta ilitum ta klari, klarbor. Lapuson a-district abang le pema non methang khei longri aphan. Pu abangsi rat atum nanglitum aphan nangpu-idet sitame, kethe keding atum aphan sitame labangso aning ke-oi abang avedet ra. Puthot lapuson akam keme le dolo putangte solangdo Karbi heme jangre aklim angphat ta nanglitum alongsi dothipji pu abang nelitum seta labangso aning kethe abang do. Laso pen ajoksi pini solangdo Karbi aphan lapuson alamthe, lapuson abirta nelitum ahin pen sitame kipidun kangtung abangke. Lasi rat atum sitame ako isi matha thu nangji, pini nelitum labangso alam kipi ke je BJP a-supporter lo ma nangtum ta, mane abang nangmatha tahai. Nelitum laso aphan nang kali. Hita keklem akeme atum aphan abangke ilitum ebe vet nai. Khei pu abang, khei pu abang, Karbi pu abang. Karbi pu abang. Pini ke council atum aphan ro dundet, ba jakong pidundet ke, kopine abe lo ma pu. Labangso alam le, keklem akeme along abang abe sitame ilitum nangkokpo. Athe keklem abangphu atum aphan itum jakong pidun nangji. Keklem nai dolang. Sarthe Phangcho along le pini eviction le alangtum aphan ro pangtui phom nangji lapu kalilang. Keklem nai dolang. Block 1, Block 2 along ta lapuson dak thak. Lasi ladak ta border area along ke kopine asimbon bi nangpo. Nagaland a-border along, Karbi Anglong district pen Nagaland state aso border along sitame kopine nanglitum wall sal tame bidam nangpo, kalite apos apas e nangpo, kopine asimbon bi nangpo. Lasonsi khei longri isi pen isi, isi, isi pen ilitum kachiraikomji abangke, ta keklemji abangke council atum aphan cholang nangkok. Apotsi alangtum council atum jongsi klem peme kalo putangte rat atum ke ilitum chitudun nangkokpo, lapen council atum sitame rat aphan akamatha pen klem nangkokpo. Lahelo nelitum kaningjeji ning kehang pen pini nanglitum athengno pen solangdo Karbi arat atum aphan isi nelitum ning, isi ning kethe de, ning kethe pen rat aphan kepachini kangtung alamthe. Lasi kemesen along abangke ilitum chirap chitu nangji. Lasi labangso kachingri, laso kachingri pensi ilitum Hemprek akemang ta ilitum longji. Jongsi chingri thip, non sona kachisong mesen atum along jongsi itum arjap thip le putangte, ilitum akemang, ilitum kachihili sai, ilitum kachibohong kai amat, hem isi angbong itum charbotot. Labangso kachijong, kachipu, kachiputot, kachipusit, ilitum 244A pen ajok, ilitum penang an kachiputot alam sitame, lapuson keklemdun a leadership atum jongsi nang arjaplo putangte, ilitum kelongledetji alam ta ave. Athe ilitum aphan ke India Constitution ha, India Constitution kekim, India independence nangkelong pen ilitum aphan kosonlo kachirung nangji, kosonsi ilitum ladak ahem nangkimpi ahut pensi ilitum aphan ke halaso pensi jarbop, ilitum ahem ke ikimpi erangpi at Karbi Anglong ba ilitum Sixth Schedule aphan ke. Lapusi kachingri kavedet apotsi kelongle, kethekthe pu ta kali, Karbi Anglong a leader atum akethek do. Lapen kasilet pu ta kali, kasilet le atum ta do, kethekthe pu ta kali, kethek atum do. Sitame isi abangke rat atum itum chimatha nangpo, leader nangke-ong pen, itum aphan akaprek kaprek alam nangkethan pen, kesui jam pen ajoksi, Hemprek ahin, 244 ahin sitame ilitum abangke iphi chibi kangkok. Lapusi ilitum ateng amang pen, itum chingri sar pen lo putangte, labangso akemang ta ilitum chunji. Lasi lapuson a leadership, mesen leadership nangkeklang ahut abangke, ilitum ta chirap chitudun lonang, lapen leadership atum sitame rat aphan kachongthui pen klemkledet nangji. Lalo putangte ilitum akhei rengdok rengni si doji, lapen akaprek akhei atum lapuson akachingri, lapuson a leader lo putangte ilitum aphan epaphodok ta haihedetji. Lasi leader aphan ilitum kachirap kachitui ta kenangsot pusi nelitum hamphang asong nelitum thekthedet sitame pini tongsekot nelitum chepangrum longle, menmen karjulong pensi nelitum labangso alam solangdo rat aphan tame ning kethe, ning kethe lapen kachingri, nelitum kachingri abangke ning kethe do nangpo, lapen kachingri abang kenangsotpo abangsi kipu. Ning kethe lapen kachingri abangke non kedo apor akenangsotlo pusi pini labangso nanglitum media athengno pen nelitum solangdo rat aphan kapachini kangtung alamthe lahelo.